Meitei Phurup na Mapangal kana leiriba-makhei Manipur Machet Taroi Meitei singna sonthaba matamda Manipur kaigani haina Rajya Sabha gi MP su oiriba Manipur gi ningthau leishamba sana jawbna phongdokre wafam ase ngasi konung mamangda leiba ibu yaima shumang lila sanglenda pangthokiba umanglai singgi thaugaloi sing phaminabagi nongmagi oiba thoramda leishamba sana jawbna phongdokhibani thoramadu maruoina umanglai gi laibungda laibung kannana bakhanaba haiba hiramda Yumpham oiduna sana konungi utra sanglen na sinduna pangthokibani thoramadu da ningthongna makha taraduna Meitei haiba Phurup asi mapal thongde yengbada yamna nungaina leiriba Phurup manbagi wani manung hanjinna yengbada fibam soklaba Phurup amani state asida yelhomi nataba mitop miancha kayagi masing leptana henkalakpana lamdam asida imbalance soiba demographic change samalakli masigi mathakta Meitei singna family planning tawkhibadagi missing hantharaknaba machak ama oire Loinana nupa amasung nupi singna matam chana yumbal lambida khongdaraktaba amadi chabokpagi chang yamna hantharakpa kaya asina Phurup asi Mapangal sontharaknaba machak kaya ohelakli maram asina maihorol-dagi hauna Manipur gi apunbagi saktam ngaktuna lakliba Meitei singna ashonba kanglup ama oikhiba tarabadi Manipur Machet tana kaigani Meitei singna masagi Phurup chawkhatchanaba punna watanaba yaba mafam leitaba kaya asi thoktanaba thabak paikhatpa matam oire Maramasana Meitei singi lai harauba loiraba matungda lai thong lonsinduna chahi chuppa thambagi mahutta chayolamada miyamna yanaba numit amada laipung hangduna miyam punna wata thokta san tawbagi khudong chaba lauragadi Phurup asigi yaifaba oigani haina phongdokhi ngasigi thauramadu sanamahi temple board ki thaupuba sing umanglai kanbalup ukal umanglai haraubagi tongan ba committee sing amaiba amaibi sing amasung lining lai sholga mari leinaba miyoi kayana sarukyaki Aikoina lingna aikoina kanna leirigadi Manipur nuaigani Meitei na lukhi matamdadi Manipur haibase yam thuna machet makhei ta kaibadu urgani haibase ai khaptan haijabate mase Manipur puari leinabiu Manipur civilization leinabiu maduna sakhi odani aduna hiram khudimakta aikoi kandaba yade aikoi pundaba yade aikoi gi inat aikoi gi lining aikoi gi saktam se aikoi puruga chataba yade aduna ni aikoi ngasi umanglai gi laibu gabase Mathau oire masida khanaba waside koi chintinaba yaroi lananganaba yaroi masida leibak yoba wafam sing khanarasi ane hongdokjabani